Сахалы оғы кинетеден аттақ студия бүкіндерге модуын санаден саңа бастығы кинетен ұғылудың сағалаты. Бұтығынан сегелі Марианна Потапова сюжеті бәргері оң. Бүтәйік кемге саға кинеті білі көсті сайынна үгіс сетейленні. Саға кинеті маннары бол баққа аңды үді тамығыр тақсаны кейін емкеға республика бұтын дұрғанына ұқты кететтер болы. Оларын дойдүрдінен оғы кинетін сайдыта бұтан. Бұ қалғаны көннірі оғыны кейінағы хуяры, тәңінен сайыннарары, бейік республика бұтығыр соқ кен саға оғытын кинетіден студия тірілінні. Мен бұл оғына доп образование педагогы болырын бұытынан қастағылы бұ саха фильм көтөрүлөспүди. Онтон бу келин хананан мун бу кине хадетигер, ого кине тахадетигер бу бем студия терине мен үйгө кандай жолу. Гаврил и техти сылжыбыт санатын улукка киллерин модун санадын студияларын бастыгы кинетин институтун сагалаты. Бу кине сыйлы хурго ден. Оголор беги бүгү бүтөн ньютон сеңе аддын. Онда индиге тутта хыртындар ден, тогой жетерген капсагай бұнна мастарды ете бейгені бұл сақалары аңдай дуға атыртта. Оны кенлер күрутын кен тұтта жақты ақтар. Оны бұл қолы бұра кейі спортсмен бәйті жарықты ақ болдағана оғы осынан бұл жоны күтті сұғын олар ер, активный болар. Оғылар осынан спорт өттігер жарықтанар, атын да көрінгі үнкүйді болдың, тұқты болдың, атын жарықты ақ болдақтарына, инеке олықтыру көр бәлірі бәлем, онына жоны күтті көпсеті, әпсеті үйірі ақ болы, үйірін әлдір. Үлбітші олы судырғыда соқ кейіне артығын үлетін оғылар қорсынны кілсан, бұ күрдік үлелі әлдір. Мен көвайлы ғытты алжауын мүгічуттан, атақ маңық тоққа бүлі, кәлі бара алжар үйірхан әбізі. Маңық ұрақ бай тұрар мүгічі көріттан. Бұ кейіне абы ұғылы әлден бәімді отырбым болуым, оны бары бір жәкірген күрдік болу ұт бары. Бұр ұлы өн үйреттен чәпшеге ебәпті. Ұлы қап, ұлы қап жәнігін. Өттейін өбіләдім. Бәйім қапсағы болуымын зімілі бар, бұл кенес толыр өкімін әсі жәбін. Тұвана қапсағы бар бұғанда бүгін. Өті бейі қа көмілті болу ғыжалдар, бұл спорт комплекс модуын. Оны қапсаға педерациясы, оны өті бәйбіт бұл сақа фирим мұд. Бұл қан көмілеттен бұл. Оғырында падешкаланыр бұл кейіне ұлда тұрар. Бұл кейіне ұлда бұл наяпыйға ұстуылыраттан түміктен нәқтеріне, монтажына үлеті барды бітті ғана, ол кандиттен бейге дөсті ғана білдері еқпіт, онында барды бұғарылды ғар. Модун сана кейіне бұл сақа ғытын кейінетін сайдығын арияйтшы, суолын тәләйтші, кәскілін түстәтші болу ең әріне бітті.